إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، قال الله تعالى في القرآن، الله جل وعلا dan Quran, li dir nou: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ Rabbul Alamin, li dir, eski sa meyer kom sezour oubien pie zakoum? Ayat la kontigne, Allah dir nou: إنها جعلناها فتنة للظالمين. Li dir nou, nou finn fer li vinn enn pinision pou bann inzis. Sa zakoum la, mes chers frères et sœurs en islam, Rabbul Alamin, li fer li vinn enn pinision pou bann ki inzis. Answit, Allah li dir: إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. Li dir nou sertennman, zakoum li enn pie ki sorti depi lefon, depi ofon de dife lanfer. Kot sa pie la? Kot pou gagn sa pie la? Ofon dife lanfer. Answit, Allah li dir: طلعها, e bann fri ki ena dan sa pie az-zakoum la, li dir nou: كأنه رءوس الشياطين, zot kouma bann latet de bann demon, de bann satan, bann fri ki ena dan sa pie la. Chers frères et sœurs en islam, la question qui se pose maintenant, pourquoi Allah Jalla wa Ala, li finn konpar fri az-zakoum avek latet de bann satan? Kifer? Pou ki rezon? Seki pou fer nou konpran, parey kouma latet shaytan li vilin, koumsamem, chers frères et sœurs en islam, sa fri az-zakoum la, li vilin. La ilaha illallah. Pou konpar zis latet, latet shaytan, Rabbul Alamin finn amenn lexanp enn pie, finn amenn enn pie ki sorti ofon de dife lanfer. Ki kalite li bizin vilin sa latet la, seki shaytan ena la, pou ki Rabbul Alamin finn konpar li avek enn fri ki sorti ofon de dife lanfer? Si Satan, so latet sa kalite vilin la, inn bizin konpar li avek enn fri ki sorti ofon de dife lanfer, imazinn nou mintnan so lekor, so tre e so bann aksion ki ena dan li. Ki kalite vilin sa pa vilin? Si so latet sa kantite vilin la. Kan nou pe dir shaytan, ki vedir shaytan? Ki definision de ash-shaytan? Nou amenn explikasion de enn parmi bann savan di pase, Ar-Raghib Al-Asfahani, rahimahullahu ta'ala, kot li dir: الشيطان وهو من شطن. Li dir nou, ash-shaytan, li derive depi shatana. أي تباعد, ki vedir sekarte, pran se distans. Shaytan, li derive depi shatana, ki vedir sekarte, pran so bann distans. Kan nou pran parol de bann savan, kan zot finn definir shaytan, nou zwenn letou, nou rezim li, seki shaytan, se ninport kisannla ki finn et elwagne de laverite e li finn vinn enn rebel ki pena okenn dibien dan li. Ki pena okenn dibien dan li. Sa se shaytan. Mintnan, ser frer e ser an Islam, sa se lintrodiksion de nou size pou azordi, vandredi khoutba. Apre nou lintrodiksion, mintnan, nou amenn size ki avek nou. Size ki avek nou, se bann move labitid ki ena dan nou lennmi asarne deklare, shaytan le modi. Anfet, dan shaytan, ena zis lemal sa. Zis lemal. Nou pou sit kelke bann move labitid ki ena dan li shaytan. Kifer? Ki obzektif pou ki nou sit, nou explik sa? Kifer? Parski mwa, enn mizilman, ki li swa enn misie ou enn madam, kan mo finn kone shaytan ena sa bann move labitid la, si mo ti ena sa dan mwa, mo aret li. Mo aret li, enn. Ki obzektif ki nou pe amenn sa size la, bann move labitid ki ena dan shaytan? Seki kan mo finn aprann so bann move labitid, mwa ki mo fer, mo kas so lerin, mo fer lekontrer de seki li fer, mo pa swiv li. Mem pou enn klindey, mo pa swiv shaytan. Premie, seki avek nou, asiz ant soley e lonbraz. Enn move labitid ki ena dan shaytan, seki so baz kas poz, li asiz enn plas kot ena soley, lonbraz. Nou pou trouve bann dimoun ki'nn touse par shaytan, ki'nn gagn sorselri, ou ramas shaytan. Parmi bann kalite ki pou ena dan zot, se zot pou asiz enn plas kot ena soley, lonbraz. Dime nou kapav trouv enn personn pe asiz enn plas, oubien li pe debout, li pe kas enn poz enn plas kot soley, shaytan. Pa vedir li ena shaytan lor li, non. Kapav li pa kone, li pa kone. Me nou pou dir enn bann kez genuine, bann dimoun ki kone vremem ena shaytan lor li, parmi bann aksion ki li pou fer, li pou kas enn poz kot ena enn parti lonbraz, enn parti soley lor li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Musnad Ahmad, enn sahabi dir nou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجلس بين الضح والظل. Sahabi la fer nou kone ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes asiz ant soley e lonbraz. وقال, lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, مجلس الشيطان, sa se plas kot shaytan li asize. So baz kas poz. Kot sa? Ant soley e lonbraz. Alor, kan mo finn aprann sa verite la, mwa, enn selwi ki ena iman, mo kontradir li, kas so lerin, lennmi sa. Swa mo asiz dan soley, swa mo asiz dan lonbraz. Me selman asiz omilie ant lede, sa li pa korek, li pa rekomande, parski mo pe swiv mo lennmi asarne so baz kas poz, mo pe koumans kas poz kouma limem. Ena defwa enn dimoun nou kapav trouve dan gro saler, soley pe dir mwa ki la, pe transpire, so ti gazez, so delo avek li, li'nn debout, li pe apiy li ek enn baraz, li met so lipie tou koumsa, lao la inn gagn lonbraz, me selman anba la ena soley. Pa korek. Pa bon, pa fer sa. Sa kalite plas sa mem ki shaytan kontan. Swa mo al anba enn pie kot ena lonbraz total, mo asize, mo relax, swa mo rant anba enn ovan, oubien anba enn plas, enn setez, enn laboutik, mo atann mwa refer bien dan lonbraz, answit mo ale. Me enn bout plas kot va dire mo pe gagn soley enn parti lor mo lekor, enn parti ena lonbraz, mo pe asiz laba oubien mo pe debout laba, ser frer, ser an Islam, evit sa bann plas la, kar sertennman sa se plas kot shaytan li asize. Premie. Deziem move labitid ki ena dan shaytan, manze, bwar, done e pran kiksoz avek lame gos. Manz avek lame gos, bwar avek lame gos, Donn kiksoz avek lame gos, pran kiksoz avek lame gos. Mem mo enn gose, ena dimoun sa, ena li drwatie, ena li gose, me selman mo oblize manze, mo bwar avek lame drwat, e kan mo pe donn enn kiksoz, touletan mo fer zefor pou mo donn avek lame drwat, e mo pran avek lame drwat. Hadith dan Ibn Majah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Liya'kul ahadukum biyaminihi." Ki sakenn parmi zot, li manz avek lame drwat. "Walyashrab biyaminihi," e ki li bwar avek lame drwat. Se lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan mo pe swiv sa, ena zis dibien pou mwa, dan dunya, dan kabar e dan axirat. Hadith la kontigne, li dir, "Walya'khudh biyaminihi." Ki lapersonn ki li pran kiksoz avek lame drwat. Explikasion pou vini la. E li dir, "Walyu'ti biyaminihi," ki li donn kiksoz avek lame drwat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimalihi." Sertennman, an verite, Shaytan li manz avek lame gos. "Wa yashrab bishimalihi," e Shaytan li bwar avek lame gos. E li dir, "Wa yu'ti bishimalihi," Shaytan li done avek lame gos. "Wa ya'khudh bishimalihi," e li pran avek lame gos. De nos jours, nou kapav trouv enn personn, enn mizilman, li pe manz enn Rounder, ena so Pepsi, so Gazelle devan li, li pe manz Rounder avek lame drwat, li pe bwar avek lame gos. Li pe manz avek lame drwat, li pe bwar avek lame gos. Zame nou fer sa. Nou manze, nou poze, nou pran, nou bwar, nou poz, nou bwar, nou kontign manze, answit nou repran, nou bwar avek lame drwat. Me manz ek enn lame, bwar ek enn lame, met toulede lame koumsa nou pe manze, sa se, li pa korek, enn mizilman li pa manze, bwar dan sa fason la. Koumsa mem, kan nou pe donn enn dimoun enn kiksoz, li kapav enn marto, li kapav enn lakle, li kapav enn manze, enn bwar, enn kado, ninport ki kiksoz ki nou pe done. Mem mo pe ed mo madam dan lakwizinn, li dir mwa donn li enn kalkil oubien enn kouyer, enn fourset, mo donn avek lame drwat. Li osi, kan li pran, li pran li avek so lame drwat. Non pli mo pou dir, lor vites, mo bizin pran lame gos. Fer tou mo zefor pou donn kiksoz avek lame drwat e pou pran kiksoz avek lame drwat. Koumsa mem, make sure kan mo pe manze, mo manz avek mo lame drwat e mo bwar avek mo lame drwat. Nou fer resorti enn pwin tre inportan. Ena defwa nou trouve, kan nou pe invite enn maryaz, li kapav dan enn walima, enn briani, oubien lakaz mem kot nou, nou pe manz diri, lame dan kari, lame dan lasiet diri. Ena mo ver Pepsi oubien mo ver delo akote mwa. Nou trouve dimoun la, alhamdulillah, kan li pe manze, li pe manz avek so lame drwat, li kapav pe manz so roti, so ti briani tou, li fer so bismillah, li manze. Me selman kan ariv pou bwar, li kone pa gagn drwa bwar avek lame gos. Alhamdulillah, li kone. Nou trouve li pran ver la, li poz li lor lame gos la, la, apre li lev li koumsa, li bwar. Vedir, obzektif de sa personn la, se ki li bwar avek lame drwat. Li poz ver la, la, li met kot so labous, apre li pe lev li koumsa. Sa aksion la, li pena nanye a fer dan din al-Islam. Li pena nanye a fer dan din al-Islam. Dan mo lev sa ver la, ver la kapav tom anba, li kraze, oubien li kapav mem bles mwa. An dot mo, se enn aksion ki mo pe met difikilte lor mwa. Si dan hadith ena li, mo fer li. Ki nou fer dan sa ka la? Mo pe manz enn lasiet briani dan enn walima. Ena mo ver Pepsi akote mwa. Sa lame ki dan manze la, sa mem lame mo trap ver la, mo bwar. Lakaz mo pe manz enn roti, enn ti pouri, enn kari pwason, ninport ki mo manze, mo lame ladan. Ena mo ver bwar, mo ser sa akote mwa, oubien mo ver delo. Sa lame manze la mem, mo pran ver la, mo bwar. Ki fer? Parey kouma sa lasiet la pou al lave. Ver la pa pou lave sa? Sa osi pou lave. Sa osi pou lave. Non pli, mo pa konplik kiksoz, mo poz la, mo met la, mo pouse. Sannla la, mo pe met difikilte lor mwa, li pena nanye a fer dan din Allah. Li kapav tonbe, mo al dwa enn ver tou. Li kapav kraze, mo al dwa ver kot dimoun la tou. Alor ki nou fer, nou manze dan lasiet la, kouma mo pe gagn swaf, avek mo lame drwat mem, mo trap ver la, mo bwar. Mo swaf finn ale, mo poze, mo kontign manze. Mo kontign manze. Sa se deziem. Trwaziem move labitid ki ena dan mo lennmi deklare, se mars avek enn sel kote soulie. Mars avek enn sel kote soulie. Hadith dan Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا انقطع شسع أحدكم," li dir, si kikenn parmi zot so lase finn kase, pandan ki li pe marse lindividi, arive so lase soulie inn al kase, oubien so sosir inn kase, so savat finn kase, li dir, "فلا يمش في نعل واحدة حتى يصلح شسعه." Li dir nou koumsa, fode pa li mars avek enn sel soulie ziska ki li repar lase la. Pa mars avek enn sel soulie. E li dir nou, "ولا يمش في خف واحد," e napa mars avek enn sel khouf. Khouf se enn soset an lapo. Pa mars avek enn sel kote. E li dir nou, "ولا يأكل بشماله," pa manz avek lame gos. Dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إن الشيطان يمشي في النعل الواحدة." Li dir nou, sertennman, shaytan, li mars avek enn sel kote soulie. Parmi bann move labitid, kouma nou dir, shaytan ena zis move dan li, me nou pe amenn bann hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir li, finn amenn sa bann labitid la direkteman. Parmi bann move kalite, move labitid dan demon, se li mars avek enn sel kote soulie. Tansion, nou al krwar, bon, si kote drwat dan mo lipie gos pena, sa korek parski drwatir, fos. Mem mo pe mars zis avek soulie drwat, oubien zis avek soulie gos, kone sa se marse shaytan. Si mo pe mars avek enn sel kote soulie oubien enn sel kote savat, kone mo pe swiv shaytan so marse. Mo pe swiv bann pa shaytan, li mars koumsa li, mo lennmi. Mwa mo kas so lerin, mo mars avek de kote soulie, dan lamezon avek de kote pantouf, kan mo al andeor avek de kote savat. Si arive mo'nn al enn plas, mo pe sorti dan lakaz, mo pe ale lor semin, mo pe al laboutik, mo savat al kas enn kou, mo soulie al kase. Mo pa kontign mars avek enn sel kote mo ale. Si mo trouve laboutik la pre, tir lot kote la osi. Trap dan lame, mo kapav fer repar li, mo zete pou aste enn lot kiksoz. Mo kontign marse, mo al laboutik si li pre. Si laboutik la lwin, ena boukou pou ale, mo vinn lakaz, pie ni mem, pie ni, mo met enn lot per savat oubien soulie, answit mo al ver mo destinasion. Answit mo al ver mo destinasion. Me pa kontign al mo destinasion, mem li pre kelke met oubien kelke pa, avek enn sel kote soulie. Napa retourn lakaz avek enn sel kote soulie. Meyer nou vinn pie ni, nou retourn pie ni, oubien si mo dan Port Louis, mo aste enn per savat, enn per soulie, mo mete, ki mo retourn avek enn sel kote soulie. Mem dan lamezon, ser frer, ser an Islam, ena defwa kan nou pe desann lor lili, zanfan fini lev avan, li'nn pran mo pantouf, finn amenn dan salon, isi kan mo pe desann lor lili, ena enn sel kote. E sot dan mo lasam dormi pou al dan salon, pena kilomet sa. Ena kelke pa mem. Mem lor sa kelke pa ki li tigit la, al pran pantouf la, mo vini, met devan mwa, mo met li, oubien mo trap enn dan mo lame, mo al dan salon, mo larg li, mo met toulede. Mem lor tigit pa osi, lor enn pa, de pa, pa swiv shaytan. Nou pa mars enn kote pantouf dan lipie, mars marse koumsa, ziska mo al met laba la, non. Mem pou enn pa, pou de pa, nou pa swiv nou lennmi deklare. Touletan enn mizilman kan li pe marse, swa li pe mars pie ni dan so lakaz, ok? Swa ena pantouf dan so lipie, swa savat andan, kan li pe al laboutik, al masjid, al Port Louis, li ale vini avek enn per soulie dan so lipie. Non pli li retourn avek enn sel kote. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Size ki avek nou, se bann move labitid shaytan. Katriem move labitid ki ena dan shaytan, se bwar debout. Bwar debout. Hadith dan Musnad Ahmad, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى رجلا يشرب قائما. Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir nou koumsa ki li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv enn personn pe bwar debout. Li finn trouv enn personn pe bwar debout. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv sa personn la fer sa aksion la, li dir, فقال له, li dir lapersonn, قئ, vomi. Li dir li, vedir seki to'nn bwar la, ale vomi, vomi li. De la, lapersonn dir, قال لم؟ Ya Rasoulullah, pourkwa? Seki mo'nn bwar la, kifer mo bizin vomi? Sa dimoun la anvi kone kifer, ki rezon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li vomi. Leprofet dir li, أيسرك أن يشرب معك الهر؟ Dir li koumsa, eski to ti kontan enn sat bwar ansam avek twa? Eski mwa mo ti kontan enn sat bwar ansam avek mwa? Lapersonn dir, لا, non, ya Rasoulullah, non, o Mesaze d'Allah, mo pa ti kontan, mwa. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, فإنه قد شرب معك من هو شر منه، الشيطان. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, selwi ki pli pir ki sat finn bwar avek twa. To pa ti kontan sat la bwar avek twa, me kone enn ki pli pir ki sat inn bwar avek twa. Li dir nou, الشيطان, shaytan inn bwar avek twa. Se pou sa rezon la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, vomi seki to finn bwar kan to ti pe debout la. Parski se shaytan ki finn bwar avek twa. Ser frer, ser an Islam, de la nou al aprann parmi bann move labitid, move kalite, seki ena dan shaytan, seki shaytan li bwar debout. Mwa ki mo fer, kas so lerin. Touletan, nou bwar asize. Fer tou nou zefor pouki nou bwar asize. Li kapav, nou pe manze, nou pe bwar, oke, enn boutey delo, mo pe marse, ena defwa, lor sime, mo'nn aste enn Vital, mo pe gagn so, ankor pe fer bien, bien so, mo pe transpir gro, mo pe gagn swaf. Asize, mo bwar delo la. Asize, mo bwar delo la, non pli mo ouver, mo mars touzour, mo kontign bwar touzour, mars touzour, bwar touzour, sa non, se enn move kalite. Kifer? Parski mo lennmi ki bwar koumsa. Mwa, mo kontradir li. Mo rod enn ti plas kot mo kapav asize dan enn ti zardin, oubien enn rebor, enn bon plas kot enn mizilman kapav asize, mo asize, mo bwar, answit mo kontigne. Mem pou enn gout delo, enn gout, enn gorze, napa debout bwar, pa swiv li. Fer tou fason pouki mo res lwin avek so bann move kalite. Sinkiem fason, sinkiem move kalite, move labitid ki ena dan shaytan, se baye. Se baye. Hadith dan Sahih al-Bukhari, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إن الله يحب العطاس. Sertennman Allah, li kontan eternman. Kan enn dimoun terne, Allah li kontan sa. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir kan nou terne, nou dir, Alhamdulillah, tou eloz a Allah. Allah li kontan sa aksion la. Seki apel eternman. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ويكره التثاؤب. E Allah jalla wa ala, kanta baye, li deteste sa. Oh, sipa enn dimoun baye, li deteste sa aksion la. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان. Li dir nou sertennman baye, li vinn depi shaytan. Li vinn depi shaytan sa, baye. Allah li pa kontan sa aksion la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konsey nou, li dir, فإذا تثاءب أحدكم. Si kikenn parmi nou baye, nou tou baye, nou pe gagn somey enn lot, nou baye. Li dir nou koumsa, si kikenn parmi nou baye, li dir, فليرده ما استطاع. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ki li repous li kantite ki li kapav. Si mo pe gagn baye, pa nek, oh, ouver labous koumsa, non. Tan ki posib, mo pez mo ledan, mo tini, mo anpes li. Si pa'nn kapav, enn lot kiksoz, lerla mo bar mo labous. Me tan ki posib, mo lit avek li. Mo anpresman, mo tini, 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 si ena enn gro baye, sipa li pa'nn dormi, sipa enn zour, de zour lor bato, pa kone. So la, dan enn lot ka, li kapav met so lame kot so labous. Me selman tan ki posib, li kontign peze, li tini li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer an Islam, li dir, "فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان." Li dir nou koumsa, kan kikenn parmi nou baye, Shaytan li riye. Shaytan li riy nou kan nou baye. Se enn aksion ki vinn depi Shaytan. Li malere, li sagrinan de nos jours. Ena bann dimoun, bann mizilman mem, kan zot baye, ou kapav konte kantite ledan ena dan zot labous. Ou kapav konte kantite ledan ena plonbaz kouler gri, kantite bon, kantite pa bon. Oubien sa labous la net, net. Sa se enn move kalite. Tan ki posib, mwa kan mo gagn baye, kone sa li pe vinn depi Shaytan. Ki Leprofet inn konsey mwa? Se mo tini li, mo esey tini li kouma mo kapav. Si mo pa'nn kapav, enn gro baye mem, mo ena pou gagn boukou somey, sipa lot, dan sa ka la, tan ki posib, mo kouver mo labous, me selman, ouver labous tro koumsa, baye, sa se enn vilin aksion parmi bann labitid, bann kalite ki li Shaytan ena. E kan enn dimoun li gagn baye, Shaytan li riy li. Li riy li. Siziem move labitid ki ena dan Shaytan, se pa fer qayloula, lasies. Shaytan, li pa fer sa. Li pa kontan sa aksion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer qayloula, فإن الشياطين لا تقيل. Kar sertennman bann shaytan pa fer qayloula. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe konsey nou bann ki ena iman, nou, nou fer lasies. Se pandan lazourne sa. Nou dormi enn tigit, nou kapav fini fer Zohar, nou alonz nou, nou repoz nou enn tipe. Mem nou fer enn somey, nou kapav inn fer, li bon nou fer enn ti somey, mem si toutfwa mo pa'nn fer enn ti somey, si mo pa'nn gagn somey, me selman mo'nn resi alonz mwa enn tigit. Pa pe dir dormi ziska asar la. Pa dormi ziska asar sa, sa non. Vedir mo'nn repoz mwa enn 15 minit, enn 20 minit, mo'nn apiy mwa, mo'nn repoz mwa enn tigit. Lasies. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe konsey nou, pe ankouraz nou pou nou fer lasies. Bann shaytan, zot pa kontan sa. Zot pa kontan fer lasies. Zot pa kontan fer sa aksion la. Kanta setiem, nou terminn lor la, inshallah, move labitid de shaytan. Dan enn hadith, li mansione, hadith dan Shu'abul Iman, ladan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan kikenn parmi zot rote, أو عطس, oubien li eterne, parmi bann move labitid dan sa hadith la, se rot a haute voix. Rote a haute voix. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, kan kikenn parmi nou rote oubien eterne, فلا يرفعن بهما الصوت, ki li pa elev so lavwa par sa. Kan li rote, ki li pa rot for, e kan li eterne si, atchoum, zot lakaz la bizin fini kone eterne, be masjid la bizin fini kone. Non, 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 non. Li dekouraz ou fer sa bann aksion. Pa rot for avek pa etern for. Li dir, فإن الشيطان يحب أن يرفع بهما الصوت. Li dir nou kar sertennman, shaytan, li kontan. Shaytan, li kontan ki bann dimoun elev zot lavwa kan zot rote e zot eterne. Sa hadith la, li trouv dan Shu'abul Iman, me selman, ser frer an Islam, se enn hadith ki feb. Se enn hadith ki feb, rot a haute voix. Me selman, kouma nou trouve dan limem, rote a haute voix, se enn, dan li, li pa zoli. Nou kapav pe asize, nou pe manze atab, enn dimoun inn rote for, nou trouve enn vilin aksion. Ena defwa li kapav, nou de kapav sot dan so labous, sa al zenn enn dimoun. Tan posib, nou pran prekosion, nou pa rot for. Me kanta hadith la, se enn hadith ki li feb. Sa se kelke bann move labitid ki ena dan nou lennmi asarne, deklare, Shaytan, le modi. Kan nou finn aprann sa leson la, nou fer tou nou zefor pou kontradir li dan seki li kontan, seki li abitie fer. Nou fer dwa avek Allah Jalla wa Ala ki li protez nou, nou lafami e tou bann ki ena iman kont Shaytan, le modi, e nou fer dwa avek Allah Jalla wa Ala ki li pardonn tou bann pese ki nou finn fer lor sa later la, e le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus, ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.